dadi mara bena inget kén i aji. Gedé pelih benané kapin i aji bas bani langgana. Bani nantang nak lingsir. Bani nantang. Kénkén ya dadi benané. Nah, mangkin ngiring margi. Punapi antuk mangda prasida. Yén mulih ka Karang Kepanjen enak aja. Kala inget kén i aji. Kén i aji. Ya. Dadi marasa-rasa gelah. Né pianak Patih Anom. Matur. Sané dané Gusti Patih Camat. Nggih. Murah. Murah. Murah bagus iya. Iya, bagus iya. Awaknya. Ya. Kan kenapa aja nih? Saya beli bucet lagi mau. Bukan ada yang seblok. Jadi ini mesti bucet. Nah, ini caranya. Ini caranya. Pasih kosong tuh, blok-blok tuh. Semua kan payas, selalu pakai yang ramai. Pulas gitu selalu. Yang pulas itu. Oh. Pakai naik. Oh. Masih jadi kucing naik lemah. Jadi itu kucing. Oh, anu ya, tempat tidur ya, apa, bukan itu, nah. Oh, dia medong. Bubuk. Wah. Gawat. Dia namanya. Hah? Loh, loh. Hah? Rapan tatas nawang. Kemu mai gelah ngalih ngruruh murah. Ini mau gelah-gelah. Ya. Itu agung niki. Gelah diri besar. Gelah sing ngandelin mula tuah. Raden Jayendra Putra. Mawiwit kulit di wilayah itu. Agung Putra? Bener. Gedé, ya. Gedé kan satu. Ada nak. Gedé, ibu, dah, weh. Apa tu? Pas. Oh, panuan. Aduh, lebihan nyesok jit nyawa niki. Apa? Pegang nyatir. Ah. Ayo, ampura dulu. Ampura dulu. Ampura dulu. Bosan duduk, aduh. Nah, ini nah. Gelah ide tulung kapining murah. Mati, mati. Sawiréh di puri. Anjing, ya, apa wis jare? Nang lagi colek anjing siang. Anjing murah. Nggih, nggih, nggih. Ini nah. Ajin murah masih. Keras pesan pengajar, memang presiden murah akan melawan. Mampu. Ye. Kemudian murah mula tuah pianak di paman. Apa dané anom mula tuah selengit. Oh, nah, nah. Ada aja aja ya. Kemudian kami murah sayang. Ini kerja banget yang kita aja tiangé, kami sampah dengan jak tiangé. Kalau ini dia jak mengerti, kalau perlu jak peng, jak mengerti, jak tahu lihat peng, gitu. Hah? Lihat tiket apa? Yang ini lagi colek. Nah, si bahaya kita mau apa? Kan dia ini lagi colek, jak ada yang mau. Nih, bedah pembelah habis sebenarnya nih. Sing adané, mula tuah ulian gelah, kanti buung gelah, majatu karma kelawan adin gelah. Udah jadi juga. Pragat pesan wicara ngurah jani di puri. Cutet jani ngurah lah kan ngiring gelah. Oh, mangké dumun. Ulian tiang buung atung ngambil rabi sira. Agung Isti. Apa hubung? Apa? Tadi, apa hubung? Ini nah. Cutet, bawa gelah raos kami murah. Cutet. Ini dia, dia. Mau, mau. Ya. Waktu kan sunggi sama lu. Ngomong nyunggi ke. Awak cuma tinggal sepit nih. Cik, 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 puri kami, puri kawan. Eh, puri. Puri kami. Sing bicara dulu, dulu ini kamu. Aji! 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 Aji apa? Aji nu bodoh. Sing. Ni kan Pak Agung. Oh, Pak Agung. Pak Agung. Pak Agung. Ada dong. Gamelan banci matur. Yén aji aji. Ya, anu. Sing nawang-tawang dija kadén kayaknya nih, anak. Di pura, eh, di puri. Di kalangan Ayodya. Boya puniki anakmu puniki wantah penyuluhan niki. Iya, ayu sapa? Ayu? Ayu sapa? Tunggu dia ramiannya jauh. Tapi jelas. Orang langsung nih. Nah, dija dogén pejalan ayu. Nah, dija celupin kulit pejalan nih. Nah, dija dogén pejalan ayu nih. Kemudian hilang yang di puri. Yo, jangan, jangan, jangan. Dadi tumben, kenal bener jani ini, hijau nih pasti. Pedundung, nak pedundung. Dadi jemumpul cara nak sebab nak engké. Ma? Nang matur benang-benang ayu. Yén moné bé sayang, gelang ngangon ayu panyeroan dini. Sarasa ayu makaad mén di puri, apa mirip gelang? Apa mirip puan gelang apa ning ayu? Ma? Ma? Oh, dadiné ayu suba ngelah somah, suba ngelah pianak gitu. Eh, oke, emang benar-benar matur. Yo, ayu mengenal apa? Nggih. Kemudian minyak. Minyak manusia. Yo, dia itu. Ini kan mikir bantu begitu kan saudara orang jadi nih. Nah, benar-benar ayu. Ngalih bapan pianak ayuné. Oh, dadi nika pianak ayuné nenten adané. Oh, Segara. Oh, dadiné bapan pianak ayuné ada dini di jagat. Ada dini, mirip sinunggil, parekan gelah. Nah, matur benar-benar setelah. Yén memang itu, lah, sekali. Nyén, nyén, mirip. Ida Déwa Agung. Wah. Yok. Wah, jangan kasar sama wanita. Wéh, adi giliran jam besuk ada yang teh konyang, eh. Sini baik-baik, aduh. Dia adalah orang yang telah selamat. Nang lang unut nana katut. Nyén, nyén, ke marah. Motor ya. Motor ya. Dong pas pongan nyai matur. Dong rabin gelah rani bapak gelah. Dong yang motor sayang gelah apa nyai. Bos bongah saja mau bunyi. Ini ternyata dong, gitu. Telang kita semua. Yén saja beli ngelah pianak itu, mung sida ya matur, tidak. Kawan-kawan, beli musuh kita, Bang. Wah, bos bongah sing gaé musuh. Musuh sing naik, ngeleng-ngeleng sing naik. Kuki, kuki, cai. Yén sing bener bani matur gak metak-tak nas ngene. Hei, yuk. Kalau Ada ento. Aduh. Ada yang wah jebol. Aduh. Eh, sing taén ngusud, tan taén ngusud. Duh, ih, tak percaya dia. Sing, wah jebol nih. Saking sayuwakti punika, Bli Agung. Oh, iya. Sing. Napi kirang titiang ring Beli, ha? Ya, kok sayang titiang ring Beli. Napi kirang titiang? Kupiang wastané sing ada to. Amé, cepok, Amé, cepok, Amé. Sekat cepok. Sekat cepok, Amé. Ayu. Gelah idep medem kabeh, Ayu. Dados. Adi. Mangkin kan dadi wong ngraosin Mbok Maya, Adi. Dados Mbok Agung, wénten rebat sareng beling titiang. Tur mani, matetangisan sareng anak istri. Wénten wicara napi puniki? Adi. Mirib kasuba pedoman karman, Mbok. Adi, Mbok, sing madaya. Hah? Kéné unduk né. Lombok déwa sing ada di puri. Yayu, ngaé titis di sangkes. Terus? Kita wang ada pasar, kosong, pasar, kosong, iya, makan. Yé, jak macelep sang ka bungut bor. Dados nyané Beli Agung ngamargiang semara buku. Nah, pesap di bahasa India. Pesap, contoh. Kadi baos sesuunan tiang nika sampun baos pamargi semara dudu. Yén sampun puniki patut pianak, patut angkan untuk mangda kelas tinggi statusnya, mangda kebanyakan pun harus anak asal kan sapunika, Bapak. Mangkin sampun api kayun. Bekas dewa. Mirip ke dalam biar. Pas kalau panak ini, apa boleh dewa ini? Tadi mau nih, kau ini siap ini semua. Ada yang betul ya. Biar ini dulu. Ya, Bung. Yén sampun kadi asapunika, kalintang mautama pisan. Pamekas Mbok Agung. Wénten baos sing beli kadi asapunika, mangkin Mbok Agung sampun api. Sida ten nrima ipun I Madé Segara. Adi, kudi apa? Mirib suba marep pedoman idup Mbok. Mbok misadia, rasa ada makan nerima itu. Lantaran Mbok pianak. Mbok Agung, Beli Agung. Yén lamun niki pamutus beli sareng kalih kalintang mautama pisan. Wénten ipun I Madé Segara kasarengin reramanipun, napi malih puniki wénten pangabih dumun ring Puri Kanginan. Titiang kantun éling pastika san. Rauh titiang tangkil ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Wantah ratu puniki wangin Palungguh Cokor I Déwa. Duaning sampun Palungguh Cokor I Déwa manten Wangiang titiang ring api sidin jagi pacang mamareng. Putran Palungguh Cokor Déwa sareng pianak titiang jagi aturan titiang ring inggih. Aman. Dan gelas semua pada paman. Mirip-mirip berjalan jalan. Lan di pengampura kepada paman. Pemekas, lan kami bareng-bareng api yang jadi. Masih ada di sini dengan jadi. Yén indik kadi asapunika bagian titiang. Yadiastun urip titiang jagi katur ring inggih Palungguh Cokor Déwa. Puniki pinaka wangian titiang jagi aturan titiang. Nah, Pemekas, ning, jak macening jeg lakar pilih. Kudiang, kéto ya koné unduk. Ah, Aji. Titiang nak beli dia. Ah, Aji. Ibu. Bukan di kuat karya. Di kuat. Yang di kuat nih. Ah. Yang soleh-soleh. Oh, kesatuan itu. Sing dadi bener ngaku-ngaku tuh gitu. Nah, nih. Mapan di suba madan nemu gelang mirip kita di Sang Hyang Prama Kawi. Yadiastun malarapan tur malaksana Semara Dudu. Metu lantas cening. Gelah merasa ngayu bahagia. Lantaran dini di Puri Kanginan. Ngrastiti ngiring Ida Anak Lingsir makakalih. Ya gitu, kemudian nih Bapak, ada Ibu Dewane. Ini. Jadi Ibu semua aturan titiang terus belajar terus terus. Terus. Dia gedong sih. Ah, yang di gedong di pulau. Lah di gedong ini kan kucing di pulau semua orang di gedong. Tak boleh. Sahasa dirauh belakang mangkin. Beli Agung. Duaning puniki titiang taler keni kaberbekan. Irika ring Puri Tawang. Unduk apa? Adi bisa. Wénten adin titiang sampun masumaya jagi masiki anak laki rabi. Raris wénten parilaksana pianakipun I Paman Nana. Mawastu okan aji, okan beli, tan sida lakar masikian ring Ida. Saking Puri Wilacitra. Mangkin banget titiang dalem nungsur. Ngrastiti dumadak prasida mamangkum pamargi sane patut. Nah, ini semoga ya. Kok tepat bicara nih. Lantas mirip geng-geng nanti nih kami. Ini semua alih ya. Puniki pun Ngurah Bagus Ida. Sami pun lan anu niki niki. Terus mangkin nika. Nggih, Ngurah. Kemudian Ngurah jang ngeling ke tadi puri. Nang jani kelakon petakon tekén Ngurah. Koné Ngurah maan lakar ngungsi Karang Kaputrian. Mirip Ngurah maan malaksana. Ané boya-boya pada pikir nanti ada juga. Son. Eh, nah. Nang ulang pendapat tu. Yén alih benane Ngurah miken puri niki. Di benang jane kene tingkah kuat. Oh, dot Ngurah mada-mada ke puri niki. Bani kapan gelah kalau ada gelah. Don, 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 don. Eh, Ngurah. Tiang. Nangda Ngurah karo anak lengeh. Tiang don wénten, don. Nang matur bener-bener. Sekan-sekan Ngurah matur orang kén gelah. Yén Ngurah sing bener lakar matur. Reraman Ngurah itu ada di kerangkeng. Napi apa? Ajin tiang enten ring kerangkeng, Bro. Mapan reraman Ngurah. Suba masumaya marepin gelah. Yén sing Ngurah prasida matur ané bener, reraman gelah. Reraman Ngurah ané lakar mamaksa mati. Ah, napi aturan ijang mangké? Apa né laksanang Ngurah? Jani matur kira dulu, kéto masih kira dulu. Di Agung. Matur Ngurah bener. Kemudian Ngurah kamu gedong ada Ngurah. Kemudian ngore. Sampun niki atuh, yakti titiang polih ngranjing ring gedong kaputrian. Dadi lemah, Ngurah kamu. Titiang polih. Nah. Kémaon titiang ten ngwéntenin napi-napi mriku. Menurut napi ya. Sampun nika. Jeg ten tau kén déwék titiang. Jeg-jeg pragat jeg ngungsi Karang Kaputrian jeg wénten caket drika titiang. Rauh nika ring puri titiang ten wénten napi-napi, ten ngudiang ten polih. Bener-bener. Sebabnya kemudian murah nanti bisa kita kenalan. Sapuniki. Sadurung titiang ngranjing ka Karang Kaputren, polih titiang kacunduk sareng iwan titiang, kénten niki. Polih titiang kacunduk, kénten. Dadiné Ngurah maan kacunduk ajak iwan Ngurah, ya, Pak? Inggih, anu, niki tuh, kénten niki tuh, Eh, Ngurah. Niki anu. Nang ada ke bibir batur. Sapuniki aduh, titiang usir tuh kén raman titiangé. Oh, mapan titiang jagi nunas ngidih lengis colék ten baang kén ajin tiangé, lantas titiang gunung kadang, kénten ke, kénten naik titiang tarik, kacunduk sareng iwan tiang niki né bagus niki kénten. Mandi subané kacunduk? Begitu. Niki iwan tiang tanggung jawab sen kén tiang. Anggén saya, anggén keponakan titiang. Iwa tanggung jawab kal ngemang cening pekakas, oh, nganu pekakas pengjeg maan ngalih nak luh kénten tiang. Banget tiang kuntilan kénten. Kuntilan? Nggih. Banget. Yang dia punya. Anda ngawi-ngawi ke batu. Iwan cening patih agung segahné. Dah, anu teng iwan ini sekali kata. Wah, teng wénten teng mangan nganjur teng iwa nak matur, oh, patut teng iki ring ajeng Ida Déwa Agung. Icéné tiang kuntilan kénten, ya wau bisi tiang udah cepeng makita tiang ka Karang Kaputren. Sing mau pindah buin? Nénten, kok wau buangné kuntilan nika. Niki, niki kuntilané. Wah, niki wau bisi, wau bisi, wau bisi tiang niki cepeng kénten tiang ka gedong. Saya wakti. Ida Agung Gusti. Icang sakit tujuh té sampun icén. Kénten nggih, padahal ampura tuh pembangka tiang ten polih tiang tuh, kénten. Nggih, Paman apa, Ngurah matur di puri. Nggih. Jan sumekan sing kadang laksana. Padang ten wénten ratu. Tiang ada saksi. Nah, niki saksi malih tuh. Tiang icéné dalam niki iwa, eh, iwa. Tadi kuatin. Ban minum, iwa. Tiang malah tadi minum. Tiang soleh leman batal tadi. Niki ampun mantre no. Raja kocak. Niki yang lemprong anak nanduk. Itu kan tiang. Wah. Niki kemarin tiang yang masak. Wah, yang masak. Tiang ada dalam-dalam. Nebas lebihan. Belum saya dari mana? Yang ada bopong gitu, bopong. Hati-hati, Gusti. Makan. Ceng. Ini apa? Anak lu dipanggil. Yan sampun niki sampun bedah mangkin ini wicara. Ipun I Ngurah malaksana sapunika, ipun nénten éling ring ukudan. Sané mangkin sampun napi pinaka peremas wicara. Ini ya, ini ya, hari anu takenan bodoh. Kayaknya anu. Melang tetep diri aku. Beli pinaka saksi, tengah lemah gedé ini beli alih ke beli kami. Kecil. Nih, kinuan murah. Terus? Beli nagih barang bukti. Pinaka saya ini kampung. Woi. Iya, dia sapuniki. Mau ngerti pengira jalan itu nih. Di papan itu. Apa menjaga tuh? Wénten ipun I Paman Anom. Sangkané atur ipun I Ngurah bagus. Pas ipun I Paman Anom énten. Rasa mangké jani gelah ngidih tekén Ngurah. Usuang reraman Ngurah dulu di kerangkeng. Paman Agung celepan di kerangkeng. Bener tuh. Bener. Oke. Eh, alih, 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 jangan. Aturan ini, Pak. Puniki bagian ipun jagi buka lawan puniki pun. Paman Anom, mau keluar, puniki. Iya, iya, iya. Iya. Kita untuk pamit dulu, dong. Lawan. Isti. Yén amoné suba semekan san bicarané. Murtining pangindrajala, sangkaning Paman Agung ané kadanayang. Wong puri kawan, kawan puri kanginan. Jadi beli gedé was, gedé wa. Pang prasida Déwa majangkepan kawan adin beli. Aduh, beli lah kalian. Kemudian ke bawah Déwa. Déwa kelawan beli waktu. Lan di kulit pajak ke bawah Déwa. Ya. Ya, Gung. Duaning puniki yadi sampun wénten ring ajeng beli. Sané mangkin beli pinaka saksi. Tadi mapan wicarané suba madan sumeken. Iya I Ngurah, pianakné Paman Anom sing ada lakar malaksana ané boya-boya marep tekén Déwa. Jani beliné Déwa suba lakar menak ragané Déwané, lakar matulak wali ngungsi jagat Wilatikta. Men I Déwa kéngkén? Inggih, Beli Agung. Sané mangkin, yéning sampun bali sané ngicénin titiang pamargi kadi asapunika, asapunika ya kayun baliné, jagi nyangkepin titiang sareng Ida I Beli, titiang ten purun tiwas, titiang gumanti ngiring Beli Agung. Ih, né mapan suba sumeken raos adin beliné. Prasida lakar jangkep alaki rabi. Beli diolas marep tekén Déwa. Parilaksanan beliné ané suba liwat, da lakar anura tunggul. Pamekas Déwa prasida lakar jangkep alaki rabi. Itu ané apiang beli. Asapunika taler titiang beli, Beli Agung, aksamang titiang. Itu masih api. Pamari kadi rasa brahman tiang beli. Risampun wénten wicara sami asapunika. Kémaon. Puniki wantah sangkaning murtining pangindrajalanipun I Paman Agung. Nah. Sané mangkin sampun jenar, sampun bedah wicarané. Wantah Déwa kantun suci. Yén sapunika ngiring ring puri baosan, bénjang titiang jagi matulak wali punika pejabat titiang. Suksma beli marep tekén Déwa, duaning Déwa suba prasida lakar ngaksamayang wicara ané suba liwat. Yén suba kéto, lan sabda-sabda di puri adi. Yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama gong klasik legendaris dari Sanggar